Lo bon ho non, nelitum non daksi do. Lason lo pini aghotona abangke dak nelitum Karbi Rongbarim nelitum kaiketa social media arnivang ta nelitum che-update je Nagaland border ari nelitum Karbi arongsopi keseng. Laso keseng lo nelitum ta mathalo je akesung kevangpo angbong along. Sitame nelitum pini abangke ining kejangje dam abangke lalo, ining kedono, ining kejangje dam abangke lalo je. Nelitum ladak don pharo sose ke already hem kim-etlo. Longle nelitum don 300 ni sose ke nelitum longle kave, binong binong atum aphan nelitum longle pekponlo. Chokim aning arong bohong pensi non kheti bati apor sitame sok kerot che-o-etsi ha, latum kache-adjust si ha chongdat chot apoisa pen sita hem kadokave chikimlo dak Karbi Rongbarim along. Ting chinam abang chinamlo jalo. Lason nangkelangdun un-e pen patove apor hon klunglo nelitum ta laso movement abang chinidundedetlo. Diphu pen Peter Tisso nanglitum ta chinipo, las, alangli aphrang ke BJP along klembom ho, non resign-etlo, kopi a-party along tongdun-e, politics along ta alangli ke non Congress along tongdun-e, pine seta party aphan le bodnam kali. Individually Peter Tisso ta alangli dolo, alangli mohet nelitum chingbai palak paluk ahut ta alangli ke achar si do, voiphit ta dak ako mastermind dolang Kison Teron. Alangli ladak, kikoi, laso alomsi longle kejor pen abahere so amonit thangkam ta klemkle. Kison Teron pu amonit mo-an nelitum photo sitame expose ji, lapen media jirpo atum aphan ta choningrilo, Peter Tisso, Robin Ingti pune pine Omphu Ingtipi abong, lapen ke hala, kopu miyong teko, Kison Teron. Labangke thom a-mastermind la Karbi arong nangphanghodun phun, JCB, latum ihum vanlo amat hum thomkep phlikep ne ahem an nangpatak pi plin plin det. Lasi latum abang, non abang nelitum aphan ta thana nanghanglo, lasi thana te nelitum dampo sita nelitum ahisap pensi dampo non ke dak ta. Nelitum koso apor dong dam-i ne lake nelitum si chinilo, non abang nelitum ta aphan ta la-ansi latum, jitu, amek rasodunlo nelitum ta. Latum non thana si do. Sita di, kali ma. Netum ta thengdunlo, netum ta kirem lok ayat ke netum ta ining lason abangke. Lagi le ning hanghe di. Kali ma, netum ta chithengpo non ke. Oh, apen netum la thana angno ta, netum la police atum angno ta. To latum abang phokep hopu padam netum ta lapu dopo. Netum chithengdunpo mama kehai lalo longle kelongji. Netum ta ne abangke pakka labang chinilo je dak Khatkhati thana pen ta involvement do dak. Ladak hem nangji free longke. Ma kali ma. Doveklo lake. Lasi athe latum netum aphansi pressure nangpira chot. Document chevan henten chevan netum pulo are nang lason ta thak a-encroachers ke kopilo ho laso alom theklongledetlo ma. Hodung a-voter ID pen chenglok a-ration card kadokave longthailo koi ho. Parok asudung ke. Oh, Bihari, Bengali, kadokave halatum do-etlo. Sita ne hotum aphan ta netum ke disturb un-e. Hatum ta nangtum ta thek an chokimlo bang council atum ta nangdodun joilopo. Government atum ta nangdodun joilopo. Nangtum aphan ta permission do tahai pu. Netum abang mathalo council atum pen ta permission dolopo. Ladak ke bang akhei an isi ke chikim longlo le pu amatsi netum ta me dak ke chikimdun langlanglo, Karbi atum ta asat langdunlo. Ta dak abang ke council atum aphan ta kipu dam-i ta lahai thevet. Mo pen kipu la-anvet. Ka-insult ra ji pu lason ta nelitum a-intention ta ave ako pu ta pupe. Lapen nelitum aphan ta council atum le nang-disturb dun lason ne kali. Voiphit sitame non abang ke la Kison Teron, latum jongjong pen hedi. Kison Teron, Peter Tisso, aphrang BJP alongsi klem non kopi party along dun-e chine, lapen kedo kehon klung ke camp alom, lahai alom kehon klung ke, hem alom ke. Amatsi latum laso advantage nang-en amatsi ajo 2 baji apor alomsi monit mek thuchit mati la-an ke. Ron kanghu puya si latum vanglo, JCB hum chevanlo, hem phangho tekanglo, amat nelitum ta khobor longlo, chehanglo non bang 200 sose arat nelitum ta chingrum-etlo pen pini pen abang ke nelitum ta la Kison Teron atum la bang kethom aphan bang nelitum ta poster pabonpo. Nelitum ta klem pakap pen la-an kopilo JCB hum vang pen lahai, suri thomkep phlikep ahem nangphanghopi pensi netum keplang o ke kali sita netum chikim lang. Longri aphan karjap mane alongle ke netum pen sorpon plangple mati latum. Alongle ke nelitum hatot nelitum adokhol alongsi dolang mati non ta. Netum dokhol bompo Karbi Anglong longle binak mati. O dokhol bang avis ta di, itum dokhol bompo lake. Chirai bompo. Hem si phangho chot mati. Kopilo la-an lapu Adivasi ha Naga Karbi atum vangpaksi. Ladak nangtherji la-an pensi netum kaphereji lason amonit ta kali netum ke. Here rekhelo non abang ke. Lapen netum ke hem kechikim pu ajat abang stop ta stop telo. Next step kopilo dengpon thuji ke? Next step ke lake apor ateng si nangthan ponpo athe opposition ke nangli phi ta dokok athek, neli phi ta dokok athek. Netum ke klempon pakap arong pachunpo. Karbi akhei dak don pharo sose, don 500 sose Karbi akhei netum padoi aphan ke netum thek an re an un an ke netum ta chorung chot chorek chot highway along chorek chot seta netum ta hem chikim thupo. Lapen netum isi ka-appeal kangtung ma lalo administration ta non abang ke DC baideo ta, Karbipi. Lata Karbi a-favour si vang nangji lason ta kali seta ahokpet a-favour le donnoi. Nelitum ta dak longle hoitu kimlo. Sitame nelitum law and order nelitum emethang ahatot endet pen nelitum hem kephangho dam lahai ke nelitum klemkle mati. Nelitum alongsi halatum kevang si nangka-attack, laso along ke nangsaidunvek nangji. Council atum ta nangsaidun pen DC baideo Nirola Phangchopi ma'am aphan ta choningrilo je la kadokave la bang kethom aphan ke jail de bengvek nangji. Ma kali mati. Oh, la Robin Ingti, Kison Teron, Peter Tisso latum bang kethom a-mastermind pensi Karbi arong nangphangho dak. Ajahak atum ke ladak masi phit detpo atum ta dolo tove. Namo an nanglitum arjun nangpachethan nang. Rong asor kachongdat atum saide si ladak la hem kekim along kedo mati ya. Lahai atum aphan ketheng kechok ketur lason saidelo areng areng iso atum ta dolo. Lasi lahai atum mo mane inut bak apran damjui ta la bang kethom mati. Lasi la-an nangka-attack po la bang kethom aphan ke ini longle hoi pen ya kedang bisar dunri. Administration aphan ta choningri abang ke. Itum ta chesong dut khayang po lake, apen ke nelitum det a-issue kali. Border keraikomji pulote nelitum ta council aphan patinte pin pensi. Nelitum rat hoi pen ke-un an ke nelitum dengseng son hedi, laso kepi aphan nelitum bor-ilo. Matuk aphan ta nelitum bodnam ponpe, keklem kedam opposition party ruling matuk aphan ta nelitum thangta pu ponpe. Khali Karbi akhei do nangji pu pen athe dak Nagaland border dak Nirmal Kumar asa bagan along ke ladak ke nanglitum nanghumri noi. Kabisa selang a-Karbi atum anta ha atok ano kedo atum anta dak vangtha nelitum Karbi Rongbarim ladak kosonsi rong achokim ma. Ladak adung terai ke don suri, jitu 15,000, 20,000 a-voters do dak arat ke bang keche kebi aso ke laso bagan alongsi do-etlo. Voiphit ta laso Bin Ingti, Kison Teron, Omphu Ingtipi latum ke hotum aphan problem ave. Athe hotum ke achiklo jon vang pharo pho suri isi lason latum aphan tax ta pibom apen alongle ta latum abang ke chojor longbom. Sa nelitum abang ke nam ta namji apoisa ta ave, nelitum ta bang ta encroachers lapusi amalik kali mati, neli Omphu Ingtipi ta longle amalik kali. Voiphit ta alangli gunda, Omphu Ingtipi agunda nangchetoidunsi main commanding kurilo Kison Teron, lapen ke Peter Tisso, lapen ke Bin, Robin Ingti, la bang kethom a-commanding pensi Karbi arong nangphangholo. Lake history along first time langbom neli ta. Neli bihek pen ta lason arjulongle lang ba nanglitum ta arjulongle tahai. Karbi arong achokim along Karbi atum masi JCB pondun tansi ajo phirlo, 2-3 baji apor alom latum vangsi, Adivasi Karbi latum vangsi, apen ke Langroi Parai pen atum ta do, Naga atum ta do, alangtum aphan ta kehang seta. Neli ke non Adivasi atum aphan ta pu ingtungdedetlo, Naga atum aphan ta pu ingtungde, main ke la Karbi, apen chichini phircha ajirpo jirpi atum ta, jirpi abang kali, jirpo atum ta dopik, Diphu pen kevang ta, patuve ladak latum hon klungbom, la sitame main abang ke a-mastermind la bang kethom, la bang kethom aphan ke itum Karbi akhei along ke boycott vek nangji ilitum. La Kison Teron, jitu, la Robin Ingti, lapen ke Peter Tisso. Law and order nang chevan, law and order chevan ma. Law and order ke nelitum si kehanglo, Khatkhati OC aphan neli, Nitul Saikia alangliphan neli a-call lo de, ghonta isi se call lo, vangtha ti sir, vangtha netum damlote, pine detpo pu vangve, latum ta, ghonta isi ne do, dak OC ta ne mathak involve do dak. OC ta laso ahem nangphanghoi along involve do neke direct straight forward si ningjelo. Mo heta netum aphan si nang-inne poni ba, are la hem kahin no mukha photo uthai noi pulo uthai the. Nelitum si video chobanai thunang. Karbi arong eseng pulote nelitum ta ingthin la-an miso thekvet pen lagi vang kalilo mati. Nelitum ta kaprek akhei asonte chithu chithadet pu. Seta non abang ke joi methang akhei jan pulo, seta teng un tet tet delo. Matong teng un ne netum amonit ta theng theng unlo de netum ta ahok. Border kedo ke alanglitum ke longle dalal. Longle dalal pusi neli pudak ya, athe neli longni longthom lason a-witness theklonglo. Latum nani longle dokolpo, so longle komane akhei aphan jorpo. Are, ko-an kechoklo lake. Lasi laso aputhak abang ke lake nelitum ahin pen ta alanglitum bang kethom aphan pinremlo, condemn lo pusi nelitum ahin pen pini dak paklang ponlo press media ahin pen. Ta longle ahemphu vek la Omphu Ingtipi lo ma mane akaprek dolang ma nangli chini? Longle ahemphu alam ke so longle status ke nelitum tame 2017-18 aningkan ke laso alongle aputhak nelitum ladak Naga atum ke kali la Miza, Miya atum. Muslim atum lapunat hem chekim clear dolo, nelitum ahut humri damlo. Humri damlo alam prung dolo. Neli ta ahut sitame Karbi Lo Charli Asong klembom nelitum office along masi Omphu Ingtipi vanglo. Je so longle nangpalong pidun vek nangji ke atum sar atum pusi nangpulo. Sitame nelitum pulo, nangli jongsi ahok ahak aphansi nanglitum karjap, nangli karjap le nangcherap dun pu. Ta aphi aphi pilo keklang ke, alangli abang ta alongle hemphu kali. Jongsi alangli alongle hemphu pulote pini four lane compensation tong pin Omphu Ingtipi si longpo. Pi pusi pilik heje longronglo. Dak aphan lo mate diplomacy ke. Lasi alangli sitame lake pini arni ke longle hemphu chipu un-e. Karbi Anglong Autonomous Council atumsi non abangke laso alongle abangke langbom. Lake komatne pele do, konatne omphu do, bukan non abangke la Hemphu chekrong un-e. Laso adimsi lapu-i thelaklak, laso alongle bangri dengdam jun thelaklak pulote, nelitum Karbi arat, Karbi arong si dak kepathirpo, laso atengsi dak longri longpat border abangke cheraikom asai abangke nelitumsi klemponpo pusi ho setame kachesik pensi non pini arni an tame vangbom. Thom aphan abangke prapjin pen pini amat jail beng nangpo latum aphan ke. Dei. Than tha, nangtum na than tha. Pini dak nelitum kadokave kachingrum nangkok ke Mohejong President kahai tame pangdakponlo. Lake dak Karbi Rongbarim ladak nangkeseng ke lake ilitum alongri longpat kacheraikom aphansi dak ke nangsenglo. Lapuson apor ahut dak longle adalal keklem do Kison Teron, Pitor Tisso, Robin Ingti atum abang vang pen dak Karbi ahem kachikimplir along alangtum kelang un-e pen dak JCB nangpatong la. Lapen latum kevang konat authority penlo. Alanglitum eviction order chevanlo number one. Lapen eviction order dodet sitame latum pilo, ajo ke latum arni ave ahut ke kitat lake ke eviction kevang authorize ave. Lake illegal lo totally si. Lapen latum koson konat angle pensi ain abang latum hatot chepondetlo. Latum kosonsi ain abang latum kacherai pen lason nangkeklem longpoplo. Lake totally chokche. Lasi dak law and order lo, Karbi Anglong administration atum sitame labangso abangphu atum nanglitum aphan nang mislead det aputhak latum aphan abangke prapjin pen kangsai pinei. Pi apotlo pulote alanglitumsi law and order cheparidengdet pensi dak aron re pen ladak nang eviction vanglo. Laso aputhak langding puma, law and order. Council nang eviction puson ne than. Oh, lake pupe. Alangtumsi 2 baji Kison Teron, lapen ke laso Robin Ingti, Pitor Tisso bang athom commanding pen latum nang ka-eviction pu yar ke koson lo mati. Lasi lalo nelitum kachiningri abang ta Karbi Anglong Autonomous Council, dak Land and Revenue Department anparta ilitum MP sir lo, Amarsing Tisso sir aphan tame chiningrilo. Lapen ladak Karbi Anglong DC Ma'am Nirola Phangchopi, lapen dak ilitum kachinghon Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang sir pen tame chiningrilo. Dak Karbi akhei atum ajak dingklui pen dak akemang je Karbi arong dak chun nangji. Karbi arat, Karbi aphai dak border, Nagaland border along do pensi ilitum longri longpat cheraikomji pu matha pensi dak rong nangkeseng kevang along abangke nanglitum ahin pen tame nelitum along cherap chetodun pame nangji lapen nangrapdun nangji. Laso atengsi ladak ilitum non nelitum theklong ta pini dak kevang atum, eviction kevang atum abangke la abangke aron relo, ako alanglitum ke nelitum thek